Beginilah kondisi sejumlah bangunan di kota Tasikmalaya, Jawa Barat yang porak-poranda, terutama di bagian atap pada Rabu pagi. Kondisi ini diakibatkan cuaca ekstrim berupa hujan deras disertai angin kencang serta hujan es yang terjadi Selasa sore hingga malam kemarin. Pantauan di Jalan Lingkar Utara, Kecamatan Purbarato, sejumlah bangunan rumah warga dan ruko serta warung makan, atapnya berterbangan hingga ke sawah yang jaraknya lumayan cukup jauh. Selain itu, sebagian rumah juga terlihat roboh disapu angin kencang. Menurut warga, saat kejadian wilayah tersebut disapu angin kencang hingga hujan es sebesar kelereng. Namun beruntung, kejadian ini tak sampai memakan korban jiwa maupun luka. Saat ini, warga mulai merenovasi rumahnya dan membereskan puing-puing bangunan. Besar sama angin hujan es. Sama hujan es juga. Ya, Ini yang rusak banyak di sini kan? ya yang rusak kayak atapnya. Tetangga Yang di sini parah. banyak. Oh, yang rusaknya? Atap-atap juga berterbangan yang jauh ya. Iya. Kamu waktu kejadian banyak yang ketimpa nggak di sini? Kejadian nggak ada. Nggak ada. Yang angin itu yang besar. Angin besar. Doang, roboh doang. Nggak ada yang korban. Nah, itu emang terbangnya jauh atap itu ke sawah gitu yang bangunan di sana? Ya ada ke sawah, ada jauh, ada yang dekat. Jadi pas kejadian hujan disertai angin sama hujan es juga. Iya, iya. Pas Ini rusak-rusak juga kan bangunan ini kan? iya Banyak di sini ya? banyak. Yang rusak banyak. Data yang dihimpun dari BPBD Kota Tasikmalaya, dampak dari cuaca ekstrim yang melanda ada puluhan laporan dari mulai pohon tumbang, atap rumah disapu angin, bangunan roboh hingga atap jebol akibat tak kuat menahan air hujan dan es yang intensitasnya tinggi. Kejadian ini menyebar di 3 kecamatan, di antaranya Kecamatan Ciberem, Purbarato, dan Cihideng.